ТӀаккха бераллехь кегийна долчу хенахь, тхан 7-8 шо, 9 шо, 10 шо долуш тхо кхузахь Ӏаш кхо-йиъ семья яра. УстагӀашна Ӏуьйранна хьа а дагӀий, тхан маттахь устагӀий вовшах а тохий тхай. Хьан башне чу долхар, первую очередь, хӀинца-м ламе бу цу чохь хьалавалуш бина, тхан ламе бацара. Иштта углаш шайна хьаладийлуш цхьа тӀулгаш дара. Цу чухула башне бохьий хьаладийлура. Хьокху чухула массанхьа довлий лелара. ХӀетахь шайра шуьйттелла яра уьш. ТӀаккха хӀинца хьалйина Делан къинхетамца. Ван а вен, вайн паччахьо хӀорш юхане хьалтайий, хьалха ма хиллара аьлла. Почти хьалха ма хиллара хьалтайина а юраш, кхин цхьаъ хийцам бац. Единственное дац, тхуна боккха Делан къинхетам бу. Хьан юкъе хьа а даьхкина, хӀинца уже бераллехь хилла, хан йиъ дага а яхуш. Хьан юкъе довлалелча, бакъволу бакъдолуш оьгӀаз хаза хета тхуна. Баркалла а баккха аха оцу вайн паччахьна, Дала сий дойла цуьнан, Дала дукха а вахавойла. Просто метта хьа а дагӀий, ваха ховжий, бераллехь хилла хӀуманаш дага а леца аха. Со кхузахь вина ву, кхиъна ву. ТӀаккха жима волчу хенахь иштта а ца хетара, воккха мел хилу а безам буй, хьайн дай бахана меттиг а, хьайн дай лелла меттиг а, царна юха хьа а веана, хӀинца дахана дӀаволавелча, уьш дага ихна хьуна. Мелла а дагахь, дагахь баллам хилла иштта. ХӀинца хала меттиг кхара именно выбрать хӀунда йина аьлла, тхан дас хьадийцург ду, шайн дайша дийцина аьлла. Лело аьтта меттигаш юй, шайн лело аха лелош хилла, мангал хьакха лелош хилла, дӀайуьйш. Иштта шайн цхьана меттиг гулахь вахьа а ховшина. Кхин йолу меттигаш, кхин а меттигаш ма яй, дехьа-сехьа шорта меттигаш ю. Уьш лелош хилла, мангал хьакхаш хилла, ахуш хилла, тӀаккха ялта дивуш хилла, основной вету дивуш хилла, хьаьжкӀа ювуш хилла. Иштта разный хӀуманаш ювуш, адам хане дала дезаш ма хилла, хьалха хӀинца-м атта ду. Цундела шайн мелла а иштта цхьа гулахь вахьа ховшина алий, шайн дайша иштта дийцара аьлла, тхан дас дийцина, тхан да, Дала гечдойла, 2000 годахь валла ву. ХӀан метте чуьра, 44-й годахь дӀадохочу хенахь, шен да дӀавохош, тхан дас алара, шен 18 шо дара аьлла. Кху чуьра дӀавохийна ву тхан да. ТӀаккха тхан дас, 57-й годахь Казахстанера цӀа а баьхкина, метта хьала а веана, постоянно кхузахь Ӏийна а ву тхан да. ТӀаккха хьа ца бохкича хьийза а ма бина? Хьа ца бахкича хьийзийна. Хьа баьхкина тхо кхо-йиъ семья бен кхузахь атта юьтуш яцара. Кхузахь йолу кхо-йиъ семья аха, короче, именно тхайга сезон яккхийтург. Суна схьахетара 10-15 устагӀа лора-кх аха. Ӏедална дуй, хӀетахь хилла долуш Ӏедална, тхаьш дӀа а ца бохош кхузахь юха а битург. Кхин нах хьа а ца бахкийтора, хӀинца постоянно Ӏаш ду аьлла тхо дитора. Цундела иштта тхан дас хьагойтина йолу дела, вай Дала мукъ лахь, тхан дай Ӏийна чугӀур ду, дӀадохочу дийнахь тхан ден да Ада хилла ву, тхан ден цӀе Мада яра, цуьнан да Ада вара. Адан именно дӀадохочу дийнахь царна молла кхайкхина ву оцу маьждиг чохь. Хьо ву хьо иштта, дӀабохой, вай иштта дӀабохош бу-кх вай, молла ца кхайкхуш, Ӏар вац ша бахаш. Иштта Ӏийна а ду, тӀаккха именно оцу маьждиг юххе бу-кх тхан цӀенош, вайн дай Ӏийна цӀенош ду. Уьш юхане хьала а дина, хӀара шадерш хьала а дина, Делан къинхетам бу. Дела реза бакъалла бакъдолуш, аса вайн паччахьна а хилла-кх. Иштта хьал ду тхуна, доккха хӀума хета, дӀадийцина, тахана ца валлал, доккха хӀума ду, аса юкъе хьа а веана, хьалха лара хӀума сурт дуьйцу, дагадаккха хьуна юкъе хьа а веана, дӀахьийзам волавелча, иштта хьал ду-кх тахана. ХӀинца дукхох дерг даже аса хьал. ХӀинца чу ваха мегаш дуй? ХӀорш тхайн дай бахьана меттигаш ю. Именно тхан да 44-й годахь дӀадохочу хенахь шен 18 шо ду алара цо, 18 шо. 18 шо кхачар вежа жима стаг ву-кх. Шена дага дагӀор дӀа дага муха ца дац цунна, тхан да 2000 годахь ваьлла. Цо тхуна шадерг дийцина а дийцина, ган а гайтина. Тхан ден цӀе Мада яра, цуьнан ден цӀе Ада яра. Ада дӀадохочу дийнахь кху чохь маьждиг а ду. ТӀаккха ара а долуш лаахь, маьждиге бӀаьрг тухур бара вай. Иштта хӀара маьждиг ду, и догӀур чохь. Шен жайнаш, Къуръанаш долуш, тхан денда Ада дӀадохочу денахь цхьаьна молла а кхайкхуш. Иштта Ӏийна а ву. ТӀаккха иштта тхо чухула вахьа а даьхна, тхан дас дийцура. Ас иштта чухула ара долчу а гойтур ду шуна, дӀа муха бигина кхузара, хӀета Ӏан тӀехь ло ма хилла кхузахь доккха. Ло долчхьана кхуза машенаш ца яхкаелла цаьрга. Чухула иштта вахьа а бигина, шира шатой вахьа а буьйсанна, шотахь машенаш тӀе а битташ дӀабигина. Йоло хьалавалча аре олу баха цхьа меттиг ю. Шаьш циге хьаладаьххинчу хьан хьахьаьжча кхуза чу баьхкош уже суьйлий буй. Шайн готово хьан чу багӀаш, йовхачу хӀусамаш хьабагӀаш суьйлий а болуш, шайна гина сурт ду алара тхан дас. Иштта дӀа а бохана кхузера, тӀаккха. Иштта тӀаккха дайн безам бу-кх, иман тхан дас сар тхо виъ кӀант вара, хӀинца-м цхьаъ вац тхан, Дала гечдойла цунна. Иштта тхо виъ кхаанна а тӀаьхьа волчунна хьа а гойтина, аха тхан дезалшна а дӀа а гойтина. Иштта дӀа бух хила ма беза а цхьанхьара. Ша ерриг юхара отцовский, именно хӀара именно, тхан дае ден да уьш чохь Ӏийнара хӀара хӀусамаш ю кхуьш. Адам хӀетахь муха хилла хьан аьлча, хӀусамаш гаттан хилла, адам алсам дийлуш хилла тӀаккха, дезал кхоллуш хилла, хӀинца бивалуш, хӀинца эцчу, зуда яллачу кӀант биваьлча, хӀинца хӀокху чухула аравалчун атта хир ду. ХӀара нагахь санна шен дай бахь, вон да волчу чу воцуш хилча, хӀокхузах ара а ваьлла, ас дехьа сан кхин комнат ю. Цу чу воцуш хилла. Иштта шен цхьа хӀинца, вай муха леладо, спальнаш отдельно хилла, вайн шаьриг отдельно хилла, хӀетахь иштта лелош ма ца хилла, мелла а цхьа хӀуманна къело хилла, къело аьлча хӀун ду цхьа роскошь ца хилла, хӀинца-м шадерриг цхьа атта деза вайн нахана. Иштта, цундела хилла ду, хӀа, бухахь, аьрканаш тӀехь долуш божал ду. Эцу божалой бухара чохь даьхни хилла, цара йовхо, цо мелла а йовхо латтош, кхо хӀусамаш чохь. Иштта Ӏийна кхуза хьалха шадолу адам ду, иштта Ӏийна ду. ТӀаккха кхин суна хаац муха дийцур ду. ТӀаккха. Иштта, короче, тхов тӀехь хӀинца санна хьалха иштта хилла ду, тӀехь карчош, карчолаш долуш хилла, хӀинца тӀулг биллина, мелла а перестановкаш йина, хьал тӀехь тӀулг ца хилла, тхов тӀехь хьалха тӀулг ца хилла, дӀадохавала хилла бац уьш суна, со воккха хилча а, даже кхузахь старый хӀинца тоялле муха хилла дагадагӀа, тӀехь иштта тӀулгаш хилла дац, чисто латта дуй, латта тӀехь хилла йораш. ТӀехь карчош, керчол болуш цхьа тӀулг бу, хӀинца ас гайтур бу шуна, аса меттахь бу. Цхьа каждый догӀа деъча, каждый шен хазяйно карчол карчош хилла. А хӀинца кхузахь муха дара хьалтайинчул тӀаьхьа, стахка хьалтайинчул тӀаьхьа, массаннахьа хьалха ма хиллура латта а дохкуш хьалтайира. ДогӀа дагӀа, например, догӀа деъча, массаннахьа догӀа деъча, керчолаш керчош цхьа а ма вац, хӀинца кхузахь Ӏаш адам дац. ТӀаккха чу догӀа уьхура. ТӀаьхьа шолгӀа кхуза вайн паччахь веача цо хӀара хӀунда ду? ТӀе тӀулг билла аьлла, иштта дина ду, Делан къинхетам бу, хӀинца наоборот гӀолай долуш ду. ХӀинца, масала, ас чуьра сехьа довлира-кх вай, ас тӀаьхьа аьлира-кх хӀинца уьш, неӀ чохь шуьйра хӀунда хилла аьлла. ХӀинца хӀара уьйтӀе ю, хӀара цӀенош хӀинца зуда ялойчу, бивваккхучунна аьлла, мелла а кегийна цӀенош ду. ХӀорш царал уже мелла а кегийна цӀенош ду, ас. ХӀинца хӀара тем более хьажал цул жима ю. ХӀинца зуда ялойна, хӀинца и цӀенош да-нана чу чохь Ӏаш хилла, бивваккхуш верг кху чу ваккхуш хилла. ХӀинца хӀара цӀено цул а жима ду, хьовсалаш. Ткъа иштта, короче, кху чохь шен пеш хилла. Иштта, короче, хьалха ларра хӀума ду кхара. Цундела хилла-кх иштта чуьра аравалуш, чу-чу валуш, иштта цхьа шело алсам ца хилийташ. НеӀарш дукха йича хьалха шело, цхьа неӀ елча чу шело яхуш хилла. Цунна лоллуш хилла. Иштта ша долу хӀума цунна тӀера хьан ду-кх. Асхьаб, дечиг, кху юхахь дитташ хӀума а йоцуш, хьаннаш йоцуш, иштта цхьа дечиг ца а хало хилла олуш хеза суна и. Дечиг хьуна бакъдерг дийцича, нах кхузахь основной бежанаш дуй, цара охкуш ягош хилла. Суна дага а дагӀуш ягойна а ю, цхьаболчара-м. Цхьа кхиниг дийца мега шаьш дечиг дагойна. Дечиг кхузара действительно да хала хилла хьалха заманчохь, дӀадохо ле, тем более хӀинца тӀаьхьа. Суна дагадогӀуш мел хала дара хаьа суна кхуза дечиг дан. ТӀаккха основной болчара ухкаш ягош хилла кхузахь.